Menseng mwahu, menseng kaselehlie. Rahn mwahu sang Cincinnati, Ohio. Kalahngan kihong Koht menseng wet, kak pil pwurodo live. Esingek en mour me pil mihmihte. En kakehlaka sapwellimen Koht aramas koaros. Kehlail oh kommwad. Jesus is for us. Sises atail, kitail sapwellimen Koht, Koht atail Kaun. Kalahngan kihong Kauno kisakis en mour, mahkpen dipatail kan, peperen oh popohl, me ketin pwil rehmwi, pwil rehi, pwehki sapwellime limpoak. Well, menseng mwahu, kalahngan en kumwail akan me ketin uhdi pohn live wet, komw mwahngih mahsen en Pohnpei, kitail wie padapadahk, kitail wie kalkalohk, kitail wie koasokoasoia rongamwahu en Sises Krais. So, kamehlele mahn so koaros kitail kin wadek mahsen en Koht, ki atail mohngiong en men rongasang Koht, Kauno kin deposit, Kauno kin panawih kitail, Kauno kin pwil sapwellime mahsen en limpoak. Kauno kin kaidehk kaloke, ahpw kasukuhlih irail akan me e poakohng. Okay, e poakohng komwi, e poakohng ie. Kitail anahne pohnese atail mour, pwe sapwellime mahsen en kapwung, sapwellime mahsen en kasukuhl koaros me kitail alehdi en audehdo nan atail mour, en kasalehiong kitail Koht, en kakairada kupwuren Koht nan atail mour. So, anyway, I pahn wadekohng kitail Madiu 7:15 lel 20, mwotomwot. Madiu 7:15 lel 20 e mahsanih: Kumwail kalokei kumwail wehi sang soukohp likamw akan, me kin pwarodohng kumwail ni mwomwen sihpw, a loalarail re uhdahn rasehng kidien wohl kan. Kumwail pahn esehkin irail ar wiewia. Pwe dah, kumwail kak dolungasang wahn wain ni dihpw tekatek, de koahngid ni tuhke leles? Tuhke mwahu kin wa mwahu, a tuhke sakanakan kin wa suwed. Tuhke mwahu sohte kin kak wia suwed, oh tuhke sakanakan sohte kak wa mwahu. Tuhke pwoat me sohte kin wa mwahu kin palidi oh lekdekidiong nan kisiniei. Eri kumwail pahn kin esehki soukohp likamw akan mwomwen ar wiewia kan. Okay? So, I men wadohng kitail me koapworopworki me I sohte kadkadeik mouren emenemen, pein wadwadek te dahme mahsen en Koht mahsanih. Kesempwalpen atail mouren souleng, atail mouren souleng en mie wa. Wa me kasalehda character, wa me kasalehda Sises Krais. Okay, pwehki koapworopworki me atail actions, atail wiewia kan, atail choice, de atail pilipil kan, atail character, character duwehte ihs kitail. Ma I pahn nda, kowe Jackie. Jackie, kaidehk ahdo me komwi. De ma I pahn nda kowe Alsiner. Okay, kaidehk ahdo me Alsiner. Ahdo ahd. A mouro me kitail pahn esehki ihs ih. Ih me Pwuhk Sarawi mahmahsanih. Okay, so atail action, atail wiewia kan, atail choices, atail pilipil, atail character, de ihs kitail. Ih me kasalehda wa, wahn mouro. Ih me kasalehda dahme wie, ihs kitail. Okay, ihs kitail kaidehk adatail. Ihs kitail iei atail mour. Eh? Ih me wasa koasokoasoiahki wa. Nda, sohte wa, nda kumwail kak dolungasang wain ni dihpw tekatek, de koahngid ni tuhke leles. Okay, kitail mehn Pohnpei mie soangen mahsen kitail kin koasoia, kitail kin mahsanih de patohwan. Da, uht kak wa mahi. Okay, koahngid kak wa soai. Pwehki dahme wahtail, da ihs kitail me pahn kaipwihdi dahme wahtail. Eri ma kitail kak koasokoasoiahki neitail seriape. Ngehi ma ngehi sounpirap, Pohnpei pwon ese ma ngehi sounpirap, io, nei serio pahn sounpirap. Physical mwo, wah, kitail kin nda kapw tang nan wili, de pahpa, duwehte ahmw pahpa, de duwehte ahmw nohno. Okay? Likewise, duwehte mahsen en Koht. Ahpw wasa, iren wasa me mahsanih, ia mwomwen atail pahn kilang de ese soukohp likamw. Eri, pwehki atail koasokoasoia mahsen en Koht, sohte likamw loale. Sohte likamw loale pwe mahsen en Koht. A kitail pahn uhd kidohng kitail aramas. Ih me kesempwal atail mour en kiewek. Atail mour pahn kiewek pwehki mahsen en Koht, lahpo padahngki, lahpo padahngki, e soangotohio pwe mahsen en Koht. Ahpw dahme kitail pahn irongki ma atail mour keirdahsang nan likamw, de soukohp likamw, soukohp likamw me duwehte padapadahngki ehu me mourki riau. Okay? Padapadahngki me mehlel me pid kupwuren Koht, ahpw atail wiewia kan kasalehda me kaidehn Koht me kakaun. Eri ih wahn mwo, wah, okay, pahn nda Madiu 5. Madiu 5:8. E koasoia meid pai irail akan me nan kapehd mwakelekel. Okay? Blessed are those who have good heart. E nda meid pai me nan kapehd mwakelekel kan, pwe re pahn uhdiahl Koht. Blessed are those who are pure heart, for they will see God. Ma wahn pure heart, ma wahn mohngiong mwakelekel, me kitail wie momourki, me wie ieias loalatail, kitail pahn kilang Koht. Okay? Kapwuredohng ni dahme I wadwadek ko, kumwail akan ma ahpw tohketda I wie wadwadek nan Madiu, Madiu 7:15 lel 20, mwotomwot, ahpw wia mehn kakehlaka, komwi oh ngehi, kitail kasawih atail mour. Kasawih atail mour pwe eng, kitail kak ipwsapahl. Eng, kitail kamehlele Ngehn Sarawi, eng, kitail kamehlele pwoson. Pwoson Sises Krais ketikihong kitail Ngehn, kitail koluhla, wiliakapw, momour en souleng. Ahpw kitail dehr, pwe kitail kak adiki soukohp likamw. Okay, kaidehk soukohp likamw me padapadahk likamw. Ahpw me sohte mourki mahsen en Koht, ahpw wie padapadahk. Okay, I pil kak souluk soukohp likamw. Aramas pil kin ndahdohng ie soukohp likamw. Kauno tohng ngehi mahs ahi mour. Okay, soukohp likamw duwehte kitail just me mourki dahme Ngehn en Koht men kaipwihedi nan atail mour. Ma kitail wie momourki, a kitail padapadahngki me mehlel, kitail wie momourki, so just soukohp likamw. Okay? Me kahrehda, e kesempwal douluhl pwe I koasokoasoia kitail kak ipwsapahl. Kitail kak wie padapadahk seli. Ahpw aramas pahn kadehde, aramas pahn kohn, aramas pahn ese. Ihs aramas? Aramas me mi nan mahsen en Koht. Aramas me sohte ipwsapahl, re sohte kak kasawih, re pahn sohte wehwehki. Re pahn, keieu re sohte wehwehki mahsen en Koht. Keriau re sohte kak kasawih pwe ihs me atail sounsawas, iei Ngehn Sarawi. Ansou me Ngehn Sarawi mihmi loalatail, kitail kak ese dahme kohsang rehn Koht oh dahme kaidehk. Okay, Ngehn Sarawi kin mahsanihong kitail me rir kan me pid Koht. Eri, dahme, kitail pahn kasawihki soukohp likamw, kitail kak pil pein kasawih atail mour, keieu. Pwe kitail dehr mi pahn engieng en Koht. Kasawih atail mour ansou koaros. Eri ma pwunodki kasawih seli lahpo, kasawih atail mour. Ma kitail momourki, dah kitail padahngki? Okay? Ngehi kin padahngki tithes oh offering. I padahngki 11, padahngki meirong. So ma lel ansou en 11, ansou me I alehdi mwohni, I sohte kak meirong, I sohte kak 11, I sohte kak meirong. Okay, pein Ngehn en Koht kin katamankin ie dah I padahngki. Kahrehda kesempwal. Pil duwehte mahk ape, eh? Kitail padapadahngki mahk, eri, kohsang nan Pwuhk Sarawi. A wahn atail padahk anahne os. Anahne os, anahne pweida rehtail. Pwe ma kitail padahngki pwe e mehlel, kitail wadekada, a kitail sohte kak mourki, kitail iangehr adiki soukohp likamw. Pwe sohte wah. sohte wa. Aramas teikan me pil kikilang kitail ma kitail padahngki submit ape, peikiong omw leader ape de wahu de limpoak. A iet kitail sohte kilang peik de kitail sohte kilang wahu de limpoak. E mier ni soukohp likamw. Okay, soukohp likamw ong kitail souleng, I men koasokoasoiahki, pwe kitail kak idihdi pwihn teiko, lamalam teiko. Okay, Muslim, sounkalohk kan me kitail kin kileledier me re soukohp likamw, re mi nan ehu pwoson, kitail kak tepil soukohp likamw nanpwungatail. Sang ni atail padahngki dahme mehlel, ahpw atail mour, atail wiewia kan, atail style en momour, e sohte in line, e sohte kaikaipwihdi wa. Nan wadawad koasokoasoia, ma pahn sohte wa, a pahn palidi oh isila, lekdekla. Kitail kak palidi oh lekdekla. Kitail pahn men momourki mour me kaipwihdi wa pwe pahn kalinganahla kaunop en sampah wet. E mahsanih iretikitik 20, eri kumwail pahn kin esehki soukohp likamw akan mwomwen arail wiewia kan. Mwomwen arail wiewia kan. Nge kahrehda kitail pahn meleilei mwohn Koht, kitail pahn men limpoak en Koht en transform atail mour. Ia ehu example me komwi oh ngehi kak kasawihki atail mour? Ansoun persecution, ansou me aramas kailongkin uhk, aramas uhwong uhk, aramas sohte kamehlele uhk, aramas kihdi nan ngenomw ape. Okay, ma kitail pahn men wahn Ngehnen Koht en pweida, dah kitail pahn wia? Kitail pahn wia dahme e mahsanih. E mahsanih dah me pid atail imwintihti de aramas kailongkin kitail? Kapakapki. Kapakap, kaidehk mwoahl pah, kaidehk pil kauwehla, kaidehk sohte men patohng. Okay? Pwe so, sin soahng kan me kitail medewe me kitail mwamwahu ahpw kitail sohte kak apply, kitail iang mihmi nan line en soukohp likamw. Okay, me pahn kakete poakepoake irail akan me poakepoake ie. Kakete ehuong irail akan me kiht ehu pwihn, ehu pwihn en sarawi. A soikala pwihn teikan. Okay, kitail mier nan soukohp likamw pwe kitail padapadahngki Sises Krais limpoak. A kitail sohte kak kasalehda limpoak en Krais. So I men kakehlaka kitail, soukohp likamw e sohte mihmi ni padahk sapwungte. Soukohp likamw, padahk sapwung pwehki ekei arail koht. E sohte mihmihte ni, oh, kitail pwihn en Sises, kitail souleng, a pwihn en, pahn karasaras Muslim, Islam ape. Eh? Irail me soukohp likamw pwe irail Muslim, Islam ape. Ahi koasokoasoiong komwi oh ngehi, kitail me ipwsapahl, kitail me wia Ngehnen Koht, kitail me padahngki mahsen en Koht. Ma atail wiewia kan, ma atail pilipil kan, atail koasoandi kan, ma atail character sohte wahn Koht loale, kitail iang addki soukohp likamw. Nge kitail iang addki pwe kitail koasokoasoia de kitail wadawadek dahme mehlel. Ahpw sohte wahu ipwidi rehtail. Ma sohte ipwidi rehtail wahn Pwuhk Sarawi, wahn mahsen en Koht, kitail iang addki soukohp likamw. Okay? Me kahrehda kitail sohte kak soukohp likamw wiahla aramas koaros ie. Ahpw aramas emen me pil padapadahngki mahsen en Koht, ahpw ah mour sohte wekila, sohte duwehte dahme Sises kasik. Pein Sises pahn ketido, a pahn kesepwekehla soukohp likamw akan nan hell. Okay? Kahrehda kesempwal. Pwe ihs me kitail wie papah, e mwahngih kitail loale liki, sohte mehkot kitail kak kihsang. Kilelen atail poakohng Krais, peikiong. Kilelen atail wauneki oh ese ih, peikiong. Eri ma I pahn wie padapadahk, ahpw ahi mour, ahi wiewia, ahi pilipil, ihs ngehi, sohte kak kasalehda wahn padahk, I iangehr mihmi ni soukohp likamw. Kahrehda nan mwomwohdiso, diren kitail soukohp likamw pwe kailok. Okay? Sohte kak ehupene. Mehlel, kitail kak idihdi lamalam teikan me soukohp likamw, pwe re sohte iang padapadahngki Pwuhk Sarawi, a mwohn Kauno kitail soukohp likamw. Ma Pwuhk Sarawi e saik wekidala atail mour, ma mahsanih limpoak, a kitail kakete poakepoake ihs me poakepoake kitail. Nan Madiu 5:20. Pein Kauno mahsanih, ma amwail wiewia mwahu kan sohte sipala ahn Parisi kan oh Sadusi kan, mwa pahn sohte iang pwadlo nan wehin Koht. Dahkot wiewia mwahu? Atail kak pahn sipala, atail kak pahn sipala ahn aramas. A pahn supernatural power of God me changing us, me wekwekid kitail pwe wahn mouren Koht me pahn sansal. Okay? Wahn mouren Koht me pahn sansal, ih me kitail pahn mwahngihki me, okay, atail mour kapkapwarehda wa. Nda tuhke mwahu kin wa mwahu, a tuhke sakanakan kin wa suwed. Kilang line wet kesempwal, ma komw ketin koaroakoaronge ie komwi leader men. Komwi leader, komwi leader en omw peneinei, pahpa nohno, mie noumw seri, de komwi leader en mwomwohdiso. Mehlel kitail tohn sarawi me koasokoasoiong. Duwehte kitail pahn wia kapwung loal ieu loaletail, ma kitail leader a kitail sohte kilang wahn atail padahk kan rehn neitail aramas. Okay? Kilang, pahn koasoi sansalte. Ma ngehi leader men, leader en ahi mwomwohdiso, ia padapadahk oh I padahkki mahsen en Koht me lingan, mwahu oh iou, a I ahpw kilangdiwei ngehi oh nei aramas koaros me mour en dihp me laud, I pahn ese me I sohte mwahu. Okay, de wahn doadoahko sohte mwahu. E koasoia tuhke mwahu kin wa mwahu. Tuhke mwahu kin wa mwahu. Tohn doadoahk en Koht emen, wahn doadoahko pahn sansal sang rehn mouren aramas ako me kaukaweid. Kahrehda ngehi ansou me I kilang failures, kilang sapwung tohr soutar luwet, I kilang ia, I sohte kilikilang irail. Pwehki e sansal mwahu mahsen en Koht. E sansal mwahu nda, tuhke mwahu, soh ma I mwahu, nei aramas ko pahn pil mwahu. Eh? Ahi peneinei pahn pil mwahu. A ma I suwed, a pahn pil suwed. Ma ngehi aramas emen, me wai pwukoa. Kahrehda kesempwal. Ma limpoak poahsoane atail mohngiong, ma mehlel poahsoane atail mohngiong, mehkot mwahu poahsoane kitail, kitail ahpw wie papah Koht, mwahu pahn kohwei pohn aramas. Kilang, ma I sohte kin kaisihsol, nei aramas ko pahn sehse kaisihsol, re pahn mendahki. Ma I sohte kin meirong, tithe, meirong, re sohte pahn wia. Ma I sohte kin mission, re sohte pahn wia. So dahme kitail padahngki, dahme kitail mourki, e pahn pwarada, pwarada, pwarada pwe padahko ehu, a momourki riau. Okay, so ira anahne kohpene wiahda ehu. Atail padahk ehute, atail mourki atail padahko ehute. Pwe ma kitail pahn padahk, a kitail mourki weksang, a kitail pahn sohte kilang wa nan mouren atail peneinei, oh nan mouren aramas akan me kitail lilihd nan wehin Koht. Kahrehda ansou me kitail kin kilang ahn aramas sapwung, de soutar, pwurodo kilang kitail. Pwurodo kilang kitail. Eh? Ngehi ansou me I kilang aramas saloalopwoat, Maing Koht mahkohng ie, pwehki saloalopwoat. Eh? Ansou me I kilang pingin sal mie nan pwopwoud, Maing Koht mahkohng ie. Ia mwomwen pahn, a pahn mie wa, ngehi oh ahi pwoud sohte dokpene. Okay, soahng ko, kasawih atail mour, de nsenohki idihdi seli emen, kilang pein kitail, emenemen kitail wa atail pehker mwohn Koht, emenemen kitail wa atail assignment. Me kahrehda, kitail dehr nsenohki siai, de suwei, de kailok ape, udahte alehsang rehn Koht dahme e kerehng komwi nan seiloak en mour wet, oh nantihong kapwaiada. Pwehki Kauno pahn katingihte omwi mour, ahi mour ma mie wa. Ma mie wahn atail doadoahk, ma mie wahn atail padahk, ma ipwidier nan atail mour ma kitail wie weweidiki dah kitail padahngki, atail pahn kasik. Aramas akan me kitail padapadahkohng, a pahn mie wa. Okay? Wa mwahu kin kaipwihdi mwahu, wa suwed kin kaipwihdi suwed. Ngehi leader men, me kamwakamwait ahi ineng en uduk. Okay, kamwakamwait dihp, kamwakamwait ahi peirin kan, a pil duwehte, a pahn sansal. rehn aramas akan me I kaukaweid. Kahrehda kitail keieu kesempwal, kesempwal douluhl, kitail en aktikitik mwohn Koht, wekila nan mahsen en Koht, pwe kitail de diren doadoahk. Ani imwio, e mahsanih, e konehng pahn lekdekla. Okay? Tuhke pwoat me sohte kin wa mwahu kin palidi oh lekdekdiong nan kisiniei. E koasokoasoia nan hell, ma omw mour oh ahi mour sohte wekila nan mahsen en Koht, sohte wahn mahseno ipwidi rehtail, kitail pahn palidi, lekdekla. Kahrehda kesempwal dahkte usang, dahkte paiaudausang loale. Aramas koaros kak padahk. Dahkte pahn kasawihki soukohp mehlel? Wa. Wahn ah wiewia, e kaskasalehda Koht oh kupwuren Koht. Ma sohte kasalehda Koht oh kupwuren Koht, kitail pahn ese me dahme kitail alialehsang, pwehki anointing, anointing duwehte keidi, keidi en Koht nan atail mour. A pahn keidi oh flow ma kitail padahngki oh kitail mourki. A ma kitail padahngki a kitail sohte mourki, kitail pahn kilang pwe kitail sohte kamkamourala aramas. Re sohte pwoat, re kak dir, ahpw diren mehla. Okay? Re kak pokon pwehki activity kan me flesh. Mwenge de, kaperen de, social life de. God is spirit. So kitail anahne papah in spirit. Ni ngehn. Ngehn, so wahn ngehn, wahn ngehn en Koht pahn sansal nan atail mour, pahn sansal, a pahn ipwidi nan mouren neitail aramas, atail peneinei, tohn atail sarawi. Pwe ma soh, a kitail pahn palidi oh lekdekla. Okay? Kesempwal douluhl. Pwe diren kitail tongotongo seli sarawi ape kaperen kan. Nge kaperen. Ahpw kitail pahn priority ki en mie wahn Koht, en mie wahn dahme mehlel me kitail kin padahngki. Os pweida nan atail mour. Pwe aramas koaros me patopatohng kitail ren iang wa. Amen. God is good. So wahn dahme mehlel, wahn mahsen en Koht me kitail pahn esehki. Soukohp me Kauno ie doadoahngki. Okay? Soukohpada, sounkaweid. Ma pahn sohte kaweid en aramas, ngehi ei kapakap. Sohte men sansalki doadoahk en Koht. Sohte men wia pein ei kaweid. Ia sohte men sehse mehkoaros. Ahpw men Koht en lingalingla, men Koht en sansal, men Koht men kaweid oh kamarain. Ke sohte pil claim me I perfect, sohte perfect. Ihte me I ese, I dipan Kaun Sises mahkohng dipei koarusie. Kahrehda kin pein kasawih ahi mour. Kasawih nan mour en irail kan me I koasokoasoiong. Ma I kilang irail sohte, re kin, oh eng, soahng pwuka mihmihte rehi, ih me kahrehda I kilang wa. Rehn irail akan me rongorong ahi padahk, mahkohng ie Sises. Amen. Kitail pahn men change. Pwe kitail kak tangatang ki nan weirin tang wet oh lel ni imwio. Wasa koasokoasoia palidi, lekdekla nan kisiniei. Kitail sohte men lekdekla, kitail men Koht en perenki kitail. So the bottom line is, Madiu 5:8. Blessed are those who are pure in heart, for they will see God. Meid pai irail akan me ahneki mohngiong mwakelekel, re pahn kilang Koht. Koht sohte kin fail. But Koht sohte kak reject, Koht sohte kak soing kitailla ma kitail pilada mohngiong mwakelekel. Dahkot mohngiong mwakelekel? Poakohng Koht ni duwen ah poakohng kitailehr. Poakohng aramas ni duwen Koht ah poakohng irail. Okay, kitail kak pein song ma kitail mohngiong mwakelekel. Ansou me aramas kailongkin uhk, ansou me aramas wie suwedohng uhk, dah kitail dopungki? Kitail dopungki limpoak, kitail dopungki mahk, de kitail wie pwopwoil nan kapehdetail nan atail mohngiong kilkilang elen chance en pil dopuk. Okay? Atail wiewia mwahu kan pahn sipala ahn irail akan me sohte wia Ngehn Sarawi. Ih kahrepen Sises ah mahsanih ma re pohr pali, a ke pil kihong palio. Ke wia Ngehn Sarawi, ke kak do extra mile. Atail meirong e kak laud. E kak laud sang irail akan me sohte wia Ngehn en Koht. Pwehki Ngehn Sarawi atail sounsawas, so kitail kak ong mehkoaros. Mwahu de suwed, kohdohng atail mour kitail kak ong, mie sawasepatail. Oh through it, kitail pahn nda, I pahn, Koht doadoahngki men kamwahwihala, doadoahngki men kamwahwihala. Okay? Purge, purge, purging life, purge duwehte wia. Mweidohng kahpwal akan Koht en doadoahngki pwehn wiahi kitail. Ieremen kahpwal kohdo kitail tang, ieremen kahpwal kohdo kitail mwoahl. Nennenla kapakapkihong Koht. In return, e kamwahwih kitailla sang aklapalap ong aktikitik, sang soh limpoak ong limpoak. I mendahki pure in heart, they will see God. They will see God move. Ma atail mohngiong mwahu, mwakelekel, kitail pahn kilang Koht ah doadoahk. Doadoahk me duwehte kamwahwih kitailla, doadoahk me duwehte peikin kitail pwe ih me mahsanih. Okay? Kalahngan en Koht pohn amwail mour. Kapai en Kauno en mi pohn amwail mour, amwail peneinei. Ale popohl en Kauno. Wadek dahme I wadwadek ong kitail menseng wet, kumwail akan me ahpwete ketida, Madiu 7:15 lel 20. Kitail pahn sohte soukohp likamw. Kitail pahn padahngki oh mourki. Momour loale. Alahla sang. Momourki dahme kitail padahngki. Pwe kitail dehr soukohp likamw ong Koht. Oh atail mour pahn men kaipwihdi wahn atail padahk. Keieu kitail me pahn kapwaiada. A wahn padahko pahn pweipweida nan mouren me tohto. Lang. Madiu 10, kaidehk Madiu, Sohn 15. Sises mahsanih kitail en poadohng ih. Poadohng ie. Okay? I'm the true vine, ngehi me kahlapo, kahlap en tuhke, kumwail me rah kan. Poadohng ie, ma ke sohte poadohng ie, ke sohte kak wa. Wa me pahn poatopoat. Dahkot wa me pahn poatopoat? Ma ke men noumw aramas akan en kohdo nan wehin Koht oh dehr backslide seli, loalopwoat. Ni omw loalopwoat ong Koht, wahn omw doadoahk nan mouren aramas akan pahn teng. Ma ke sohte loalopwoat, re pahn kohdo kohwei. Kohdo kohwei. Okay, nda, fruit that will last. Fruit that will last. Aramas mie arail pilipil. I kak wie loalopwoat, e pilada kohkohla. Ahpw ahn Koht kalahngan pwehki atail loalopwoat e kohkohla, ahpw e pahn pwurodo. Amen. Fruit that will last. Ma kitail sohte loalopwoat ong Kauno, pahn doadoahngkin kitail ekis ansou. Kitail sohte loalopwoat, wahn doadoahk pwon pahn mwomwala. Kahrehda kitail pahn men fruit that lasts. So loalopwoat. Pwe koaros me kohdo nan wehin Koht through you, ren iang last. Pwe komw last. Lasting duwehte loalopwoat. Loalopwoat ong Koht, loalopwoat ong sapwellime mahsen, loalopwoat ong papah Kauno. Kaikaipwihdi wahn mahsen en Koht, pwe kitail dehr soukohp likamw. Aramas koaros me kohdo, irail me fruits, irail me wahn doadoahk, wahn omw kalkalohk, wahn omw padapadahk, mour teikan pwotpwotdo nan wehin Koht, ahpw kitail pahn men loalopwoat, pwe ren iang loalopwoat. Okay? Hallelujah, eh? Glory, kalahngan en Koht pohn amwail mour, have a blessed day, ni mwaren Kaun Sises.